Halleluiah, tuni in ah hih bang hun pha khat i ngah kik theih man Topa tungah lungdamna ko masa hang. Topa in ah tuni a hih thugenna a ngaikha khempeuh tungah cidamna thupha, lungnopna thupha, daupaina thupha, makionna thupha a thakin ah nangma mimal le na innkuan tungah a thakin hong pia ngiat ta hen. Shalom ci-in Jesu min tawh kikhut len masa hang. Hih thugenna, Pasian thugenna online tungah, YouTube ah kong koih zel a, hih thugennate ngai in ah a hamphat lawh le Pasian hoihna a muh lawh le Pasian hoihna tampi tak a tel lawh mi tampi Jesu Khazih hangin om le om ding cih upna le lametna tawh Topa ading na hoih sepna khat ci-in ah kilawpsuah in ah Pasian thu tungtawnin ah tha a kipia zel hi hang. Topa in a hamphatpih lawh takpi dingin ah thupha hong pia ta hen. Hih thugennate subscribe hong bawlsak in ah, thu na ngai tangtang in ah, na share in ah, comment pia in ah, like a pia mi khempeuh tungah zong thu ngaih ding tampi om inteh, lunggulhhuai tampi et theih ding YouTube tungah om inteh, Pasian thu mah ngai tangtang khat na hihna ah hih thugennate hangin zong nang a hampha dingin ah Jesu min tawh kilamin thupha i kipia hi. Topa in tua dingin thupha hong pia ta hen. Tuteng Pasian nasemte cih vive tawh a banbanin ah thugenna kong nei a, tuni in ah zong Pasian nasepna le numeite cih tawh hong gen nuam ing. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah thu lunghihmawhna hong dong a, Sia aw, numeite in ah Pasian na pastor a sep thei mah ding hiam cih ahi zongin ah sandan kibang het lo le pomdan kibang lo tampi om ahih manin ah, tuate hangin a sem laitak numeite adingin zong haksatna pawlkhat muh lawh liang, ahih kei leh maisiam muh lawh liang, cih bangzah dong dingin ah pawlkhatte in ah Pasian nasepna huam sungah a diakin pastor nasepna numei in a sep ding Lai Siangtho in phal lo hi cih zahin a gennate uh hong dot ciangin ah Lai Siangtho tungtawh ka telna ciang tawh, tha pia thei hing, gencian hilhcian thei hing. In i tel ding a thupi masa khat ah tua hih lam a gen deuh, hia lam a gen deuh, tua ci gen deuh cih pen i pawlpi i dinpih thu in sai mahmah hi. Gentehna in Sabbath te in ah Sabbath thu hong tam gen ding hi. Jehovah te in ah a Jehovah thu hong tam gen ding hi. Yahweh te in ah Pa Yahweh ahihna hong tam gen ding hi. Tua bangin ah i pawlpite in ah dinpih thu kinei hi. Tua ahih manin ah, ciamnuih cih taka khat pan a gen, tuiphumte kisak theihpih, ahih kei leh angtanpih ci. Khatna ah mi a tamzaw thukimna hi ngiat. Tuiphum pen a democracy pai a pai in ah, mi a tamzaw in ah vote pia in, meeting kah ngeingai in ah, tui kiphum khin khempeuh in vote pia in ah, tua a tamzaw in a ngah pen, tua pen thupisak mahmah. Tua ahih ciangin mi a tamzaw a kingah nading a, kisi zong kul in ah, politic hat pah lele. Tuate me pia dia, tua ci ding hi hang ci a kisi zong na, tua bang politic, biakna sungah politic hat mahmah, tuiphum sungah ci hi. Amah muhna i genna hi. In, tuiphumte pen nihna mission nasep hahkat ci. Bangzah dong a hahkat uh hiam cih leh, a upate un ah, zu ne in ah, phekap in ah, tuibuk khaini muam in ah, ahi zongin ah mission ading mah sumpi dong tangtang uh in ah, ia tawngpai lam ahi zongin, ia Kawlte lak ahi zongin ah, zukham sa mah in thu ngen in ah, Topa aw, ka mission nasepnate aw ci in ah, a khanlawhna pian ne thu ngen hi ci. In ah amau vei in ah bang hiam cih mission. Ahi zongin amau kudai nuntakna ah zong mission septak dinmun a om lai ci in ah, aman ah tuiphumte thupitsak gen hi. Tua zong pen tuiphumte i angtanna khat hi mah hi. A mimalte dinmun bel tel khang in ah, ahi zong hih pa genna ah tua bangin ah amah i tongtat ciat gen hi. Tua khit ciangin ah Tedim labu sung ci hi ngiat hi. I worship la tomno tuamtuam cihte, tulai ah la pawthak cihte, a lunggulh masa uh hi lo. Tedim labu sung, Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa bang a cih ciangah tha ngah lua kisa ihmu a lusu dektak liang a, a sa nuam uh hi ci liang hi. In ah tuiphumte i thangah dan, angtan dan a genna hi. Tua khit ciangin ah AG te thangah dan ci. Khatna ah, Topa in ah hong hopih hi. Khawm kim lai pen Topa aw na za uh hiam, kua tengin za na hi uh hiam ci in ah, ken za hi ngei ci, pau in gen in ah, Topa in hong hopih hi cih pen amau angtang mahmah hi ci. Topa in tua ci hi. Kamsang ziahziah, gen ziahziah cih pen AG lamte thahatna angtanna uh hi ci hi ve. Tua ciangin a nihna ah kamtuam paupau hi ngiat hi. Bangzah tan mi khat thupi takin piangthakin a hoih zongin ah kamtuam pau a pau kei leh, piangthak taktak mawk ding a kamtuam pau ngah nai kei vaw ci uh hi. Kamtuam pau pau thei lian nak le bel kha a tang hi ta hi cih hi lian hi ci. A thumna ah gospel pai ding hi ngiat. Lai Siangtho sang man man lo kisai lo. Piangthak ahih nak ah a lungsim a sawlna om nak gospel pai ding. Pawlkhat bang a zi koi teng tung hiam thei lo. Gospel a pai hi mawk in ah, kha khat bang sawt in ah, papi pawlkhat bang gospel pai pai vakvak in ah, a tun bang ciang a, lengla a tang kik kei cih dan zah dong a, zi le ta nusia ngeungau a gospel vak cih khawng pen a angtan lam uh hi ci mawk ahi ve. Hi a genpa a tongtatna maw. Khua khat bang in ah zumpi a laite in ah i gospel pen i kham kei a leh a numei naupang in ah hong ban paipai mawk in ah, a thu gen thei tawh gen thei lo tawh hi in ah, hih pen a lim a lai a dan om kei, sikan khat i koih zek kul inteh ci liang hi ci mawk ahi ve. Tua khit ciang a EBC i cihte i angtanna cih khatna, Greek Hebia a cih nak uh a leh pen a Salmon Lai Siangtho a lem lian uh ciang a tua pen a angtan mahmah uh hi ci. Greek ah, Hebia ah, Latin ah, tua pen amau Pasian thugen taktak a kisim pan. Hi in ah, nihna ah numei himhim Pasian nasepna ah pastor nasep cih khawng pia vet lo. Lai Siangtho in phal lo hi. Paul i genna a kiphal lo hi cih hi ngiat. A Lai Siangtho mun dang tampite ah zong zuih ding tampi kigen in tuate zong zui zo kei zong phamawh lo. Ahi zong hih pulpit vai himhim ah, Pasian nasepna vai himhim ah numeite Pasian nasep ding cih tawh kisai pen bel deih phatak len kip lian in a khah ngiat lo ding cih pen amau i vei hi ci mawk ahi ve. Hih pen a len kingkeng lian uh hi. In a thanna uh hi takpi hi. Tua khit ciangin ah Pasian nasem ahi zong, nasem lo ahi zong, necktie thuah ding, shoes tawh, coat tawh hi ding ah, hi sitset ding cih pen a angtan ngiatna uh hi mawk hi. Tua pen etteh zong taksa ing, tua hoihsa ta leuleu ing, thupi ngeungau sa ing tua pen. Tulai ah kuate pawlpi lamte hiam khat bang, a siate un a cowboy style uk mawk hi in ah, a khangthak pastor-te un ah zin lawng pen khawng tawh cilbawk lenglang a, thugen khawng i muh takte bel hih EBC te a pen a hi sitset cih pen a taktak a America gam Congress khawng a, a thu kikup uh ciang a, White House sung khawng a lut uh ciang a pen mawk lut lo, a hi sinsen a lut uh hi in ah, Pasian mai a tua bang hih sinsen na lam a kei bang thupi ka sak nam hi takpi hi. In ah tua bang a amau pen hi sinsen ngiat. In ah tua ciang a zong khut beng ziahziah cih khawng om khol lo, khut lam ziahziah cih khawng om khol lo, tua pen a angtanna uh hi ci zen ahi ve. Tua hi ciang a khat le khat kibang lo a cihna hi maw, hih pa i tongtatna ah. Tua khit tak ciang a Asia lamte i angtanna pen bang hiam cih leh, a Tonu Maria Pasian nu aw ci a lawh phei nak uh a leh a ngah ding a a kilamen uh hi ci zen ahi ve. A dangten Mary pen tua zah pia Tonu Maria Pasian nu aw ci khol lo. Amau pen ahi leh thupi sak ngiat in a lim bang pen a bet a ngial uh hi in ah, a thahatna uh hi takpi hi zong. Nihna, leitung a pawlpi masa pen nungzuipite ahi Peter bang pen Pope masa pen hi a ci ngeungau uh hi. Hih bang bel a thu in a bel hi peuhmah lo hi. Pope pen Pope hi, Peter pen Peter hi cih ding hi. Vantung tawhtang kemte phoih hi ung, ko RC te pen ci-in ah nidang bangin ah a gen thei uh hi. Tulai in koi ciang a tungta ding hiam thei khang in ah, a gentehna in pawlpi dang neu lai khawng nidang bang pawlpi dangte hong pai leh a pawlpi kidong ding in ah, nang bang pawl pan ci ding in ah, gentehna Tuiphum AG, EBC ahi zong a dang khat peuhpeuh a gen a leh pen tawh kihol lo ding cih pian dan a naupang lungsim maw. Tulai in bel tua bang zong ngaihsun nawn sam kei un ci-in ah, in Peter pen Pope masa hi ci, a angtan uh hi ci. Tua khit ciangin ah Topate in ah, ahih kei leh Bishop te in ah zi nei lo liang a Pasian na sem cih pen angtang ngiat uh hi ci. Pawlpi dangte sang a at a ciat uh zong hi ci mai ing. A Topa suah nang uh zong baih lo amau pen. Hih pen angtan huai ngiat takpi hi. Ahi zongin ah ci, nungak siangtho om. Amau nai-ah amau i kisapna a etsak ding le a don a kem ding, a cing ding a zi bel hi lian lo nungak siangthote om in ah, a nungak hoihhoihte, nungak siangtho a cihte koi dan a siangtho ahi diam i theih loh maw. Pasal tawh lum het lo a siangtho maw, ahih kei leh Topa ading kipum a pa, tuate pen a siangtho kici uh maw, ahih kei leh a hoih deuhte maw, a bang deuhte maw, a koi dan deuhte thei lo nungak siangthote om hi. A bangmah i ci zongin ah zi a neih loh hang amau zong nungakte, numeite a nai uh a kem ding nei veve uh hi. Pawlkhatte bang pen a tua a nungakte tawh kingai mawkin a topa sepna bang uh a ya thu tal lawh leh, ai kei a leh a zawltai liang cih khawng zong amau zong a thanem topate om thei uh lua uh hi. Inah tua hi cianga amau i angtanna pen topate inah zi nei lo ci hi ci mawk ai ve. Inah hih tengah i ette hih tu laitaka numeite in pastor sem ding maw sem lo ding cih pen a dang khempeuhte i ngaihsutna ah om masa lo inah a angtang kuate hiam i cihte evangelical lamte hi inah fundamental zong kici kawikawi ven maw in kibang kei ci ni. Ahi zong inah amau a zong Lai Siangtho genna a let uh hi in, pawlkhat tenah gen inah amau tua bek len in a dangte len lo inah tua pen numei thupitna tampi tak a khaktan lai uh hi a ci zong om. Bang bai zong Topa kammal Lai Siangtho tungtawn inah en le hang bang tawh kibangsak ka hiam cih leh hih i pawlpite pen an sai tuamtuam tawh kibangsak. Hih Malaysia bangah pakute sai om, voksa kizuakna, voksa a nam tuamtuam a kihuanin kizuakna. Tua khit ciangin ah seafood ci-in ah tuipi an lamsang a tuamtuam a lim theithei dia kibawlna saite om. Tua mi sai cih khawng om. Inah a sai min lian ah i lut a leh ama nam bek om e. Tua hi ciangah pawlpi cih zong a ta chet kinei inah tua mun san takah gentehna-in pakute duhte pakute sai a lut ding hi lel. Tua ciangin ah a seafood duhte seafood sai a lut ding. Tua khit teh steamboat duhte steamboat sai a lut ding. Tua khit ciangin ah mi lamsang duhte mi sai a lut ding hi lel inah. Tua mah bangah i pawlpi inah amau i zuak nam an cin inah Pasian an om e. Tuate nam i duhdan tawh kizui a i va nek ding hi in, i va kipawl ding hi inah, thahatpih a, kei muhna ah thahatpih a, i cidampih a, i Pasian nasepna ah i zak kammalte tawh Pasian na hoih taka Pasian minthan, Pasian gamzaina i sep theih ding bek thupi sa pen ing. Tua i nek pen no a sang ko a lim zaw, no a sang ko a tha om zaw ci-a khat le khat a lim dan le a tha om dan bekbek kitolh lawh zazen a, tua i nek i tha teng khat le khat kiphialvatna a nei a, i bawl hangin ah a khiatna om lo ding. Tua hi ciangin ah tua i thahatnate pen i innkuan phattuam nang, i innkuan nuntakna a pian nang le na hoih tampi i sepzawh nang i hihsak ding. I zak Pasian thu pen na hoih tampi i sepzawhna a hih theihtheih ding, a Pasian minthanna a hih ding thupi hi cih pen tuni inah kigen nuam hang. Tua bangah sang thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Inah Topa kammal Lai Siangtho simna khat nei ni. Timote masa a lian 2 a neu 11 le 12na. Numeite in gamdai takin a kiniamkhiatna tawh thu ngai-in a sin ding uh ahi hi. Numeite in pasalte tungah aana nei-in thu a hilh ding ka phal kei hi. Gamdai takin a om ding uh ahi hi. A ban a simsuk lai leng, bang hang hiam cih leh a masa in Adam kipiangsak a, tua ciangin Eve kipiangsak pan hi. Adam in khemna thuak masa lo a, numei in thuakin a khial masa a suak hi. Ahi zongin numei in a kilawm a kituakin upna, itna le sianthona thu-ah kiptakin a om nak leh nausuah gimna sihpih lo ding hi. Topa in ah i sim a kammal i tantek a dingin a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Numeite in Pasian na a sem thei diam cih dotna hih tungtawnin ah lungngai khawm ni. Kuate in Pasian na sem ding hiam? A utte in sem ding hiam? Lai Siangtho sang mante in sem ding hiam? Upate, makaite in, a sehte in sem ding hiam? Kuate in Pasian na sem ding hiam? Mun tuamtuam ah hih bang teng siksan in ah kisem hi. Pasian na pen a sem dingte kuate hiam? Lai Siangtho OT le NT sung i et tak ciangin ah Pasian nasemte pen Pasian in a sap, Pasian in a sawl, Pasian in a sehte in sem hi. Amen. Lai Siangtho lui bangah, OT bangah kamsang a sem ding, thukhen nasep a sem ding, kumpi nasep a sem ding le siampi a sem dingte pen pasalte Lai Siangtho lui sungah na teel hi. Topa Jesu in zong nungzui NT sungah a na teel ciangin ah nungzui 12 pasal sinsen na teel hi. Hihte in ah numei le pasal a khen tawh kibang hi. Pasian nasepna sungah tuni in ah a thupi in ah Pasian in teel, Jesu in teel cih thupi hi. Hih tengah i muh theih dingin ah mipi teel hi lo, pawlpi mite teel hi lo, upate teel seh hi lo. In ah mi khatpeuh i deihsak a a sem hi lo in ah Pasian in teel. Amen. Tua ahih manin numei hi ta hen, pasal hi ta hen, Pasian in a sap, Pasian in a seh a teel ahi ding thupi hi, cih pen hih tengah phawk theih dingin ah deih hang. Tua ahih manin ah Jesu Khazih hangin Pasian hehpihna tawh upna hangin gupna ngah in ah bang suak i hiam cih leh Pasian tanu, Pasian tapate, piangthakte suak hi hang. Pasian nasepna a thupi mahmah khat in ah Pasian nasem ding pen a pianthak ding thupi hi. Pasal ahihna sangin, numei ahihna sangin ah a piangthak takpi mi khat hih ding thupi mahmah hi. Numei ahi a, pasal ahi zongin a piangthak ahi ding a thupi ahihna kimu thei hi. Pasal piangthak lo khat le numei piangthak khat kua in sem le hoih zaw ding? Gen vet kul lo hi. Numei piangthak in sem hen cih ding hi. Pasal ahi zenzen hang a pianthak kei le hoih tuan lo hi. Numei ahi hang piangthak kei le zong hoih tuan lo hi. Ahi zongin piangthak ahih leh numei in pasal piangthak het lo khat sangin ah a sep ding pen a kilawm zaw ahi hi. Hih munah Pasian nasep cih pen a ut ingin, nuam ingin, sem nuam ingin, uthuai mawh kei sangin, hong kiseh tentan in, hong kisawl tentan in, ut kei ta leng sep kul lo dia cih bang nilnel a nasep ding hi lo in ah, Pasian in hong sam ahih manin, hong teel ahih manin, tavuan hong pia ahih manin, hih pen ka sep kul hi cih tawh a sem hi leng a hoih penpen hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna pen ei teng i hoihsak tawm tawh pastor i sepsak ding hi lo a, Pasian in amah a teel hiam cih pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah piangthak lopi a sep ding nasep hi lo hi. Na dang company nasep, kumpi nasep, vai dang nasepte banga ut ingin cia sep nam hi lo hi. Pianthak kul, Pasian i sapna zong ngah kul. Ahih manin ah piangthak sinsen a Pasian sapna ngahte i sep ding nasep ahihna pen thupi takin ah ngaihsut ding kisam hi. Tua hi in ah Pasian nasepna sungah numei ahih mana buaina cih sangin, pasal ahih mana buai lohna cih sangin ah, piangthak lo ahih manin, Pasian in sam lo ahih manin tua tavuan a sepna ah buaina tampi piang hi cih pen a hang a bul kan leng pianthak lohna hang hi zaw pian hi. Tua ahih manin ah piangthak het lo a Pasian nasepna gam sungah, Pasian tuuhuang sungah nasem hong tam tektek le buaina hong tam tektek a, kithehthangna, kitapkhapna, kipawl kikhenna cihte tampi a pianna pen, hong pian semsem laina pen a taktakin ah Pasian nasep bang hiam, Pasian deih bang hiam cih i telna sangin ah ei i ci le sa le ei i leitung ngaihsutnate in hong zozaw ahih manin ah pawl a kitamtam zong hi thei hi hang. Tua ahih manin mun khatkhatte ah kitam ahih manin hoih zaw a, pawl khatkhatte ah kitam kei le a hoih zaw ding zong om veve hi. Tua ahih manin ah a hoih zaw pen a pianna a sem pen na hih ding thupi hi. Amen. Tua dingin nang Topa in ah thupha hong pia ta hen. A thupi mahmah khat ah pawlpi le innsung i et takteh pawlpi ah siate, upate om a, tua mah bang innsungah zong pa om in nu om hi. Pa in ah, nu in ah innkuan sungah tate tung tavuan a neih bangin pawlpi ah hih munah numei le pasal tawh kisai en nuam i hih manin pa pen pasal in nu pen numei hi. Ahi zong tate tung tavuan a neihna ah an a pia, nawi a tulh pen en lehang nu hi zaw tham hi. Nute an bak, nute nawi tulh, nawi piak pen tate in ah khanpih mahmah hi. Pate in zong an pia kha mah inteh, bawngnawi khawng a tulh hun zong om mah inteh, ahi zong piak ding a nei ngiat pen nute hi. Tua ahih manin Pasian nasepna huang sungah zong pawlpi mite tungah, thu um mite tute tungah Pasian in a koih ahi a, a sap ahi a, a seh ahih leh numei ahi ten zong kha an, kha nawizu tulh in ah an a piak theih hi. Cih pen hih tengah innkuan tawh, nupa tawh i etteh a tavuan khat mah uh hi. Hih pawlpi a hoih nadingin ah Pasian in a seh numei pastor ahi zong, pasal pastor ahi zongin ah limtaka Pasian a dingah ki-ap a a sem mi ahih nak leh tuhun a dingin ah Topan zang thei ding hi lo hiam cih pen ngaihsut theih le muh theih, tel theih, san theih thu hi cih pen i pomna kibang lo om kha ding hi. Ahi zongin ah numei in ah pasal simmawh in, pasal neubawl in, pasal thuzawh in, ama i pilna maw, hih theihna maw, siamna khat tawh tua tate mai a pasal a zawhthawh leh tua inn sungah nopna om lo ding. Numei in ah pasal a zahtak bawl ding, a it bawl ding, a thupit bawl ding a tavuan inn sungah. Tua mah bang ngeingei in ah numei a kiniamkhiat a kisap bangin pasal zong pasal hihna tavuan a puak zawh ding. lutang hihna tavuante a theih ding. Inn sungah kikhop ding, Pasian a dinga piak ding, Pasian min tawh sep ding, bawl ding le thupi ding cihte a ngaihsut theih ding. Gentehna in game khawng kimawlmawl, vakvak, phe khawng kapkap a, ut le nuam a om pasal papi khat pen zi in zong lutang hi in cia kun ngeungau den kei a, nau an pia kawma zahtak bawl kei a, munphiat kawma zahtak bawl kei a, hamsa ding hi. Tua in ei pasalte in zong panmun gina taka piangthaka i lak kei leh hong kizang thei tuan lo ding hi. Tua man pawlpi sungah hi ta hen, inn sungah hi ta hen, pasalte in i panmun i theih a, ahi a leh thupi hi. Pawlpi sungah numei pastor, pasal pastor om in ah, tua numei in ah senior deih kei, kei u zaw ing cih ahi zongin ah, kei thupi zaw ing cih ahi zongin, tuh tentan kei den kei cih khawng ahi a, tua tawh a buai lawmlawm uh leh zong thupi lo hi. Pasian sap hing a cih hangin ah zuau hi kha ding hi. Pasian sapte panmun tawh buai lo hi. Pasian sapte a lian zaw ding senior le junior tawh buai lo hi. Pasian sapte khasum tawh buai lo hi. Pasian sapte pen hih pawlpi a cidam ding tawh buai hi. Hih pawlpi tawh gupna a kingah ding le mite in Jesu a muh ding tawh buai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i dinmun tekah pilvanga Pasian deihnate i tel ding, i kan semsem ding kisam hi. Tua bang thei dingin ah Topa'n nang thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah mun tampi ah pastor numei bang hang om hiam? A hang tuamtuam om inteh. Tua pawlpite ah Pasian in pasalte sam lo maw, sam napi in a bil uh bing maw, ahih kei leh sam napi in ut lo uh maw, kha ding hi. Numeite in sem ta hi ven. Tua ahih ciangah numeite a sep ding zah dongah kitul maw a kitangsam ta ahih manin ah tua pawlpi in ah a numeite in sem kei hen la, sia suak kei hen ci mawk leng la, a sia ding om lo ta ngial ding hi mawk leh. Tua san sia nei lo a om zazen sangah numei khat in ah Pasian na sem a lim phatak mah a Pasian sapna nga a sep zong tua pen a thupi hi. Tua ahih manin ah simmawh theih tuan ding hi kei. Topa deih a ki-ap lungtang pen simmawh theih ding hi kei cihna hi. I telsiam ding zong thupi sang. Halleluiah. Tua ahih ciangah numei in sapna ngah in, vei in, ut in, ki-ap in, sem in cih hi mawk ahih ciangah tua a ut kilkel lo khat, sam kisamsam napi in ah bilbing a bang kei khat, pasal khat, sawl zawh lo a om kei khat koih tentan sangin ah a ut sinsen a Pasian a deih a kithawi khat pen in a sep ding numei hi ta leh thupi hi mai ta hi tu hun a dingin. Halleluiah. Kha Siangtho in numei hi ta leh pasal hi ta leh tu hun a dingin ah Topa in ah zang thei lua hi. Pawlkhatte in ah tu hun in sawltak Paul in Lai Siangtho at kik leh at dan lai in teh ci, tua bel en thei khang. Ahi zongin ah a thupi in ah Topa sapna a ngah leh a kitangsam leh a kulmun a hih banga a sem zong hi kha ding hi cih pen a ci a ni en leng kimu thei hi. Tua ahih manin numei hi ta leh pasal hi ta leh piangthak a Pasian sapna nga sep a thupi hi a. Tua ahih manin ah hih munah numeite le pasalte a kibat lohna om tham hi. Gentehna numei bang a tangpi thu ah numei pen thanem zaw hi. Gentehna heh baih zaw, khasia baih zaw, phun baih zaw, nuak baih zaw, thangpai baih zaw, mi gensiat khawng hat zaw, a kam zong kem zo lo deuh, a ngaihsutna zong theng zo lo deuh hi numei pen. Pawlkhat bang a sermon kawmkawm ah a pawlpite i langdona hangah khasia kap ngaungau, Kha Siangtho lawn zoi lo in ah heh kei in ah pulpit tung pan tuk liangin tadih lit liang cih khawng om hi. Tua pen bang hiam cih leh fit lo hi mawk hi, heh lua hi mawk hi. Tua bang liang heh dih lo. Pasian nasep cih khawng pen nidangte gen lai ni. Topa'n hong sapna thupi i cihcih tua hi. Tua ahih ciangah pawlkhatte bang pen hihte in kei hong mudah ci-in ah khen kei zong hawh lo, thu zong a ngetsak teh a lu zong a dangte pen lawng tangtang, tuate pen lawng nuam lo cih khawng om e. Numeite pen a lungsim uh, hih bangci dia kilang baih e. Maisak tentan zo lo e. Pawlkhat i cihna hi. Tua ahih manin thanem zaw cihna hi. Tua ahih man pasalte ah picing zaw, Pasian i sap veve le pasal pen khual zaw, vei zaw, ngaihsun zaw cih bek om thei hi. Tua ahih manin ah numeite pen Topa'n sam ahih leh a sep mah ding hi. Ahi zongin ah ut kei mawk a, Lai Siangtho sang kah kai takte kei zong ut lel ing. Ahih kei leh amah zong Lai Siangtho sang man khat ahih teh semsak lel ni cih dan a, sap lohpi, Pasian a sawl lohpi, a piangthak lohpi ah zong i kikoih loh ding thupi hi. Tu hun ah a thupi pen in ah pasal hi ta hen, numei hi ta hen, Pasian thu ah kilam takpi a, Pasian minthan nang le gamtang zai nang le Pasian ading khual takpi, Pasian nasem a kisap hun hi. Itna nei, kiniamkhiat a veina a nei kisam hi. Tua ahih manin ah numei hi ta hen, pasal hi ta hen, tua thupi sa ing. Tua ahih manin ah dena pa genna i et takteh numeite Pasian nasem ding, pastor sem ding a a khak deuh i cih pen a pawlpi ah a om hi lel hi. Amau i sandan hi. Heh a thangpai kei ding zong hi lo hi. Ahi zongin ah tua amau i pawlpi sunga a gen khat pen hih a dang Asia zong Tuiphum ahi zong a dang pawlpi tuamtuamte sunga mite in a zak takteh, aw, en i siamahnu Pasian nasem dinga i deih mawk pen siapa in ah semsak thei lo ding a ci ve cih kei ding hi lo hi. Bang hiam cih leh amau a sandan hi in ah ei i sandan hi lo hi. Pasian nasepna ah Pasian in a zat nop peuhpeuh singtun tawng zong zang thei, suang zong zang thei, ganhing zong zang thei, a kulnak le zang thei hi lel. Tua ahih manin a zat takpi ahih ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna en lehang Timote masa a lian 2 a neu 8na, mun khempeuh ah a om pasal khempeuh in kuamah tawh kitotna le lungsim kinopmawhna nei het loin lungsim siangtho tawh a khut uh lamin thu a nget ding uh ka deih hi ci. Tua nuai-ah 11, 12, 13 den ah i sim teng hi. Tua hih munah pasalte dinmun ding gen a, bangci hiam cih leh mi tawh kitawng lo ding, mi tawh kilungsim nopmawh lo ding, lungsim siangtho ding. Politic khawng, behvai khawng, nainganzi khawng, a tuamtuam khawng, sipuazi khawng kin lawkheng vala om mi hi lo ding. Tua hi ciangah hih bangin i om mah hiam? Ei pasalte in ah tua numeite i Pasian nasep loh ding, thu ngai lel ding deih i hih leh, ei pasal lamte in ah thu i ngette khut i lam hiam? Khut lamsa in thu i ngen hiam? Paul in tua dingin ah hong hilh hi. Tua ahih manin hih munah bang kimu thei hiam cih leh ei deih nasanna kaih lua cih khat kimu thei hi. A khut lap cianga la bawl tangtang den khol lo. Thungen cianga khut lam tangtang den cih la om khol lo. Mi tawh zong la kitawng thei, kilungsim nopmawh tham, i huat bang tam mahmah, lungsim zong siang peuhmah lo. Tua ahih manin mihing pen thanemna kinei hi. Bangmah zong pasalte zong thanemna kinei thei hi. Hih Lai Siangtho bang lianin en lehang tuni-in ah i sep ding a hoih tampi om hi. Tua ahih manin numeite i dal keina, i kong honsak keina hi lo-in ah, a thupi in ah Topa'n hong sam hiam? Topa'n nang hong teel hiam? Na piangthak takpi hiam? Khamangthang na ve hiam? Pawlpi na it hiam Jesu a dingin? Na pawlpi min it hi lo-in ah, na pawlpi bek it hi lo-in ah, Jesu a dingin na pawlpi na it hiam? Na pawlpi mite na it hiam? Pasian minthan ding na deih hiam? A gamtang zai ding na deih hiam? Tua bang lungtang pha na neih a leh, numei na hi zong, pasal na hi zong, Topa'n nang hong zang inteh. Tua ahih manin a thupi in tua hi. Topa'n tua dingin a thupha hong pia ta hen.